Aslama-nwen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer Kola Cuisine. Seg uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette tajdidt, wwiɣ-awen-tt-id A jusqu'à Z ass-agi en détail. Ass-agi uɣaleɣ-d s lesfenǧ, tellement semḍeḥay, nekkni s Leqbayel-nneɣ nettuɣal toujours à les recettes traditionnelles. Que ça soit ad neg tiɣrifin, neɣ ad neg lesfenǧ, neɣ lemsemmen, neɣ iḥwayeǧ-agi irkelli n zik, nettuɣal ɣer-sen beaucoup plus deg wass ugeffur. Imi teẓram akk lḥal atan ixṣer-d, d ageffur, ṣafi, Kola tuɣal kan ar lesfenǧ. Imi t-id-giɣ i wat wexxam, nniɣ-as pourquoi pas ur t-partagiɣ ara akked-wen en détail. Lesfenǧ-agi ad t-twalim tura d lesfenǧ n At Dwala neɣ n Bini Dwala. Wwiɣ-awen-t-id amek i t-nessewway nekkni. Wwiɣ-awen-t-id akken qqaren seg usixes, ḥarami d taguri, am akka tettwalim, ama yewwa dayen. Wwiɣ-awen-t-id amek ad terkem, xaṭer ṣṣeḥ, ṣṣeḥ deg unaruk. Ma yella kra iruḥ-awen unaruk d lesfenǧ, ur wen-d-yetteffeɣ ara, parce que yesɛa leqwanen akken qqaren, yesɛa amek ad terkeḍ, yesɛa amek ad tessewṣyeḍ neɣ amek ad tekkseḍ, et en plus yesɛa amek ad tegreḍ. Ṣafi, tebɛet-iyi-d, wa twayim amek ad t-id-nessewjed. Ihi, ad nkumaṣit la recette n lesfenǧ, dagi ṭṭfeɣ awren, mačči d arqaq, d ayemmas-nni, syexseɣ-t, rriɣ-as ciṭṭaḥ lfarina, acu lekteṛ d awren. Par exemple, ad teṭṭfem deux bols n wewren, un bol lfarina, yeq toujours awren ad iɣyeb lfarina, neɣ tzemrem ur tettarram ara akk lfarina, win ikerhen lfarina. Ad tt-yexsem normal, ḥala ma yeṭṭef akk urkti-nni iman-is, ad s-terrem cwiya lmelḥ, sinon, après ad tjemɛem akk s waman. D ayagi kan, après ad terrem di tsacit, wa tjemɛem, ma yeḥma iḥay, ad terrem deg ufrijidar. Ma isemmeḍ akka d ccetwa lḥay, ad teǧǧem di berra, acu xtiret-as amkan semmḍen, i wakken ur yettismum ara. D ayagi kan. Si syinna ad tebdum anaruk, ilaq ad s-tefkem ddḥis, parce que isfenǧ, acu t-iǧǧaǧǧan ittcuffu, acu t-iǧǧaǧǧan yelha, d anaruk. Ilaq ad tissinem amek ara terkem yisfenǧ. Dagi tura, la tacḥal les étapes i wakken ad tawḍem ar lesfenǧ-nni, c'est bon, yerk. D'abord, tella l'étape n usixes, si syinna, l'étape-nni tamezwarut, ma ad tixsem akkenni, ilaq ad tettaddamem ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ n waman, ḥala ma iqaqet la pâte-nni. Acu ma d awren akka yesɛan yeɣri, ccɣel ittkellix, ilaq ad teǧǧaǧǧam toujours ad yers, i wakken ad teẓram acḥal, ma berkat aman, ma swaswa aman, ma s-ternum aman. Ṣafi, ilaq toujours mi terkem akken cwiya, axaṭer kunwi txeyyem ifessi, netta-nni tikwal yettkellix, après ma yers akken yettnejmaɛ, itess aman, ṣafi, ad ken-ikellex. Dagi mi terkeɣ akk tebda ad tkeččem tyeqqaq, ciṭ ciṭ n waman kan i s-ttarraɣ. Umbeɛd mi walaɣ dayen c'est bon, tebda tyeqqaq ad tkeččem, ad d-teggar icuffuyen, la pâte-nni inu tuɣal ur tettcerrig ara, tuɣal lisse, dinna ad tfaqem, d tagi d l'étape tis snat, ad s-terrem iɣes. Iɣes dagi rriɣ-as taɣenǧayt, i la quantité-agi xedmeɣ nekkini rriɣ-as taɣenǧayt tameqqrant akked ciṭṭaḥ n yiɣes n temtunt, u rniɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ, i wakken ad iyi-izwiɣ yisfenǧ-inu, ad d-yali urkti-inu rapidement. Sina ad kemmleɣ ad s-ttekcameɣ yerkulli, ilaq ad yessew akk iɣes-nni. En même temps ad t-nexzem, ad t-nexzem akkagi, i wakken ad yessew aman-nni rapidement, axaṭer ma ad as-yufu, ad as-yufu urkti, ur yettarrak ara, ur yettarrak ara, ccɣel ma ad as-yufu kan ad as-yufuḍ akka, ccɣel n umcic. Ma ad as-yufuḍ akkagi, donc ur yettarrak ara, u lesfenǧ-nwen ur d-yetteffeɣ ara yelha, d ayagi i tt-yeǧǧaǧǧan ur d-yetteffeɣ ara. Mais ma as-tefkeḍ ddḥis, ad terkeḍ, umbeɛd le gluten-nni akk ad t-id-tessufɣeḍ, d win i s-yettaken leɣri, nekkni neqqar-as leɣri. Ad d-tessufɣeḍ akk leɣri-nni-ines, d wagi i s-yettaken icuffuten-nni, xaṭer nekkni dagi di la région-nneɣ, ma ur twalaḍ ara icuf, iger-d akk icuffuyen-nni, mačči d lesfenǧ. Ṣafi, ilaq ad s-tefkeḍ ddḥis dagi, c'est pour ça i smeɣreɣ l'étape-agi unaruk i wakken ad twayemt très bien amek i nettarek. Ad kent-d-rnuɣ lḥaǧa, awren, ma twayemt aytes, aytes, yerna si ma s-tessitiḍ akka s-tettḥuyfuḍ yeqqur, winna d awren yesɛan yeɣri, yerna ma tjebbdeḍ ur yetteɣras ara. Ur yetteɣras ara, dinna ḥṣumt belli awren-nkent yesɛa yeɣri. Dagi amek ad twayemt, toujours ad ǧǧeɣ ad yettrusu, i wakken ur yettkellix ara, axaṭer des fois yettkellix. Dagi ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ, axaṭer ninti ixuṣ. Ad s-rnuɣ kan ciṭṭaḥ wayen s-icuffuyen, axaṭer amek i terka yelha. Et en plus, awren-agi daɣen yesɛa ɣer imuqim s-icuffuyen i d-iger. Ṣafi, dagi iban belli lesfenǧ-inu ad d-iffeɣ izad. Dagi ad s-kemmleɣ, ḥala ma sewṣiyeɣ-t urkelli. Nniɣ-akent fell-akent i sḍuyeɣ la vidéo, fell-akent i sḍuyeɣ l'étape-agi unaruk, axaṭer aṭas ay d-iqqaren nebɣa neḥfeḍ, nebɣa nissin amek i tettarakeḍ, amek i tettrayusiḍ isfenǧ-inem. Nekkini aql-i ur ffireɣ ara fell-akent. Fkiɣ-akent-d akk les étapes, fkiɣ-akent-d akk les détails. Kunemti, ay yi-tɣellumt ara s j'aime, ay yi-tɣellumt ara s commentaire, ay d-issayin la vidéo-agi. Amek i kent-qqareɣ kul ass, aman, surtout tigad ikumaṣan kan, axaṭer tigad ur nessin ara, ttarramt kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, akken ur kent-yettkellix ara. Axaṭer ad tḥireḍ, ad tessixeḍ ar kent-ini, netta ma aya ur yerrik ara, ur kent-ini, ur kent-d-itteffeɣ ara le résultat ack-it. Ṣafi, lḥumt-as kan unaruk s yaɛqel, i wakken ad kent-d-iffeɣ yelha, muqlemt amek d-iffeɣ, iffeɣ-d ack-it. Dagi lesfenǧ ittḥemmil ad nxaz, ittḥemmil mliḥ ad nxaz, ṣafi, ilaq ad t-nxezzemt akk akkagi. Nekkini j'ai remarqué ma t-nxezzeḍ akkagi, aman-nni yellan deg-s ad ten-itess, wa ad d-ittban est-ce que yewweḍ neɣ ur yewwiḍ ara. Dagi am akka tettwalimt mazal yeḥwaǧ ad as-rnuɣ aman, ṣafi. Ad as-lḥuɣ kan s yaɛqel, ḥala ma sewṣiyeɣ-t. Mi twalamt ay iḥu kan, ma teṭliqem akkagi, twayem ay ileḥḥu kan weḥd-s urkti, ṣafi, dinna ur yettɛeṭṭil ara ad tekksem, dayen yewweḍ. Awren-agi izad mliḥ mliḥ, akken ay qqaren, yettaɣ awal. Ay ijebbed weḥd-s. Yesserwa ara iḥif deg unaruk, d nekk kan i yesseḍyen la vidéo i wakken ad twalim akk les détails, sinon akk tiwwas-agi ack-it mliḥ. Atan amek i d-iger akk icuffuyen, ça veut dire lesfenǧ-inu yerrayusi. Axaṭer ma twayeḍ ur yettcerrig ara awren, ak yettaɣ awal ay tessaman. Acu kan ilaq arekti, ṭṭaraq n yehder. Arekti ilaq, amek i wen-d-qqareɣ kul ass, ilaq ad s-tissinem kan. Ma ifat tfaqem-as-d urekti, ad tuɣalem ad tḥemmlem, u tḥemmlem ad txedmem aṭas deg urekti. Dagi ad s-lḥuɣ kan s yaɛqel, ḥala ma sewṣiyeɣ-t, kemmlet kan la vidéo. Ncallah tigad ay ḥefḍen, tigad ay t-id-isyen pour la première fois, wa terrayust. Atan wwḍeɣ-d à l'étape taneggarut, ǧǧiɣ-t yers, atan ay ijebbed, ṣafi dayen, d yawan ad t-rreɣ anda ayagi, nekk ddmeɣ-d amermiḍ-agi, parce que yesɛa aɣummu iḥekkem mliḥ, yerna iḍeyyeq mliḥ, ṣafi meqqer par rapport à la, swaswa kan ad d-yayi, swaswa, parce que yewwiḍ ara ar nnefṣ mi t-rriɣ, ṣafi ad d-ikemmel, ad d-yayi ama d asawen, dɣa dayen. Sixseɣ ifassen-iw, syin ad tqaydiɣ ukelli, i wakken ma ad d-yayi, ad d-yayi swaswa kan, ma ccɣel yettenṭaḍ akk deg umermiḍ-nni. Tura, ad t-awiɣ anda yeḥma iḥay, i wakken ad d-yayi, wa d-nemyiyet ar, akken qqaren, ar lmeqli, ad twayem amek ad t-greɣ. Dagi, mi yewwi urekti-inu, am akka tettwayim, atan iger-d akk icuffuyen, ack-it. Ṣafi tura, kemmlet yid-i la vidéo, wa twayim amek i xeddmeɣ nekkini. Dagi, llan wigad ittqerrisen arekti-agi s waman, llan wigad iggaren directement ur t-ttqerrisen ara, mi nekkini ttḥemmileɣ ad t-qerrseɣ, xaṭer ma t-qerrseɣ, ccɣel yettrusu, u yettak-iyi yebɣi ma ad t-greɣ ɣer lmeqli. Tura dagi, nekk tagi d la méthode-inu, ad t-qerrseɣ qbel, si syenna ad t-rreɣ akkagi, am akka tettwayim di ssniwa neɣ di lepla anda i wen-yehwa. Mi t-kfiɣ arkelli, ad d-nuɣal wa negret. Aha, acu nekkini amek i xeddmeɣ? Par exemple, ad qerrseɣ xemsa, mi sneqseɣ setta, ad ɛawdeɣ ad qerrseɣ tiyaḍ-nni, ur ttqerriseɣ ara kullec ɣef tikkelt, lammi ad t-id-afeɣ akk yeḥat, u ad t-id-afeɣ ur zmireɣ ad t-refdeɣ après. C'est pour ça i d, mi greɣ kra, ad qerrseɣ tiyaḍ-nni. Dagi attan tmezwarut-nni d-greɣ, yeffeɣ-d ack-it. Awren-agi izad mliḥ mliḥ, lesfenǧ-is yeffeɣ-d d axfafan, u yeffeɣ-d d aẓidan. Dagi, ma ad t-tegrem akkenni, tura wen-d-sneɛteɣ amek i ggareɣ, bien sûr, ken-ǧǧaǧǧaɣ, mačči ad naru tebɛem-iyi-d, même taguri, Ad d-teddum yid-i. Dagi tura, amek ara wen-d-iniɣ, mi tt-twayam kan, tewwi-d s wadda, ad tt-twayam, am akka tettwayam tuɣa yakk d tazeggaɣt, ad s-tḍeggrem zzit, ḥala ma tcuf ukelli, ilaq ad tt-twayam tcuf-d ukelli, si syin ad tt-tettim, u ad s-terrem akka zzit si swadda. Tura ad teddum yid-i, u ad twayim amek i tegga rkola isfenǧ, neɣ amek i negga nekkni dagi deg At Dwala isfenǧ, d ayen isehyen maḍi maḍi, dagi de toute façon ass-agi wwiɣ-awen-d la méthode isehyen maḍi maḍi. Dagi ad wen-tt-sfehmeɣ très bien, ad d-teddmem taqrist-nni, u ad tt-terrem gar rebɛa n yiḍudan, mi d-tewwim tayemmast, ad tebdum ad tesbujim rebɛa n yiḍudan kan. Sin n yifassen ad sbujiyen tayemmast-nni, ḥala ma tuɣal ad tt-twayim transparente, ccɣel, ad d-ttbanen iḍudan-nwen di tyemmast-nni, parce que d tayemmast-nni nettḥemmil ad d-tcuf. Si syin ad tt-terrem ar lmeqli, mi d-tewwa s wadda, ad tebdum ad s-tekkatem akka zzit, u ad tcuf. Mi nekkni nettḥemmil ma ad tt-nawi akka tcuf akkagi. Ma tcuf akkagi, ṣafi, yerra yis-i lesfenǧ-nneɣ. Et en plus, mi tt-tettim rret-as zzit. Ad wen-d-ɛawdeɣ tayeḍ, am akka tettwayim, ad tbazim kan ɣef tyemmast-nni ad tt-tessirqem. Iryaf-nni s lpus akk ad sen-tessitem, u ad ten-tessirqem. Dagi, xfif mliḥ uwren-agi. Ṣafi, iḥa weḥd-s, ur ḥwaǧeɣ ara iger-a yakk amek ad t-qeɛdeɣ, iqeɛɛed iman-is i yiman-is. Si syin mi tt-tgam ar lmeqli, tayemmast-nni ad tessixsem cwiya n zzit i wakken ad wen-d-tberrej daxel, ad tuɣal akk d livide, u ad tt-tqeɛdem akk s tɣenǧayt, ma yella kra teɛwej-awen, ma yella kra terratim-tt, ad tt-id-tseggmem akk s tɣenǧayt, u ad tt-tesḥerrikem, ḥala ma tewwa-d s wadda. Mi tewwa s wadda, amek i wen-nniɣ, ilaq ma tewwa-d s wadda, xaṭer ma ur tewwi ara s wadda, ad awen-tuɣal d arekti. Yerna lmeqli-nwen ur tettacaret ara d zzit, ilaq ara tplonji tesfenǧt-nwen daxel. Ma tplonji, tḥuza-d, tḥuza-tt-id sufella, ur tettcufu ara akken yelha. Ilaq ara yakk ad tt-tettuci zzit sufella, ḥaca tayemmast-nni kan umi terram cwiya n zzit, i wakken ad wen-tberrej tesfenǧt-nwen. Ncallah ya Rebbi tfehmem-iyi-d, ncallah sfehmeɣ-awen-d, xaṭer s yaqi d awen-yeḥiɣ. Atan le résultat n lesfenǧ-nneɣ, iffeɣ-d ack-it, d wagi d lesfenǧ n At Dwala, neɣ lesfenǧ n Bini Dwala. Tura ad wen-d-rnuɣ kan tagi, u ad twayim, axaṭer di ṭṭyam i d-greɣ, ṣafi, c'est pour ça, cwiya kan, ur ẓriɣ ara est-ce que teɛǧeb-awen l'image neɣ xaṭi, parce que deg yiḍ i t-greɣ. Dagi tura, wayit amek icuf, teɛǧeb-iyi tagi amek tcuf, telha mliḥ mliḥ. Yerna tagi, gar tneggura-nni, ṣafi, wa d yiwet ur texsir, iffeɣ-d akk ack-it lexfif n wass-agi. Ad wen-d-iniɣ, tebɛet kan les détails, tebɛet la méthode. Ncallah ya Rebbi, win yettkukrun i yisfenǧ ad yuɣal d uḥric di yisfenǧ, ad yuɣal professionnel. Voilà, atan ihi, wwḍeɣ-d ar taggara. Ncallah ya Rebbi la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Ncallah la vidéo ad tpartajim akk akked leḥbab-nwen, akked imawlan-nwen, akked wigad ur nessin ara ad gren yisfenǧ. Ǧǧiɣ-ken di laman. Ar tikkelt nniḍen ncallah ma yebɣa uḥnin.